Hello everyone, good evening all. Yes, am I audible? Yeah, good evening to all. Am I audible? Audible. Okay, then fine. So tell me, have you done that last lecture I have sent you in group? So I will continue after that lecture. Have you seen that lecture I sent in the last class? Okay, you have not seen. ओके सो जिसने नहीं देखा है वो आज देख लेना, बाकी आगे का समझ आ जाएगा, डोंट वरी। ठीक है, ओके कंटिन्यू करते हैं। सो लास्ट जो लेक्चर मैंने सेंड किया था उसमें मैंने नॉन ट्रिवियल फंक्शनल डिपेंडेंसीज के बारे में डिस्कस किया था कि नॉन ट्रिवियल फंक्शनल डिपेंडेंसीज क्या होती हैं। ओके, सो नॉन ट्रिवियल फंक्शनल डिपेंडेंसीज में हमने यहाँ तक देख लिया था। ओके, लेट मी टेल यू, थोड़ा सा रफली मैं बता देता हूँ, जिसने अटेंड नहीं किया था उसको समझ आ जाएगा। जैसे कि ये कोई टेबल दे रखी है जूम, और corresponding this table these two attributes are given. So in this table these are two attributes. So what can be the that non-trivial cases? Non-trivial case means if it is x goes to y, this is the functional dependency, then x intersection y it should be phi, means left hand side और right hand side में कोई भी common attribute नहीं होना चाहिए। ठीक है, ये रहेगा नॉन ट्रिवियल के केस में कि लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में कोई भी कॉमन एट्रीब्यूट नहीं होना चाहिए। लाइक वी कैन से a goes to b, is there any common attribute between this one, or we can say a intersection b which is equal to 5, so we can say this can be the non trivial functional dependency. Okay, further if it is a goes to uh, A, in such a case, can I say this is a non-trivial functional dependency? Yes, tell me, can I say it is a non-trivial functional dependency? A goes to A. No, we cannot say, because this is a trivial functional dependency, right? It is not a non-trivial functional dependency. Why? Because in the left hand side and right hand side there is a common attribute. If there is a common attribute, we can say it is it is not a non-trivial. So it is a trivial case. This is what non-trivial case. What about this one? A goes to AB. Is this non-trivial? Is this non-trivial? Just a minute. Yes. So this one is actually it is not a non-trivial case. Why? Because in the left hand side and right hand side there is a common attribute which is a, and what is the condition for non-trivial? This is condition for non-trivial, that left hand or there should not be the common attribute, common attribute नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ रहा है, ए इंटरसेक्शन ए बी क्या आ जाएगा, दैट इज इक्वल टू ए विच इज नॉट इक्वल टू फाइव, which is not equal to 5, so what we can say, not equal to 5, we can say this one is not a non-trivial, so we can say this is not a non-trivial. What about trivial? This is a trivial or not? Can I say, can I say this one is a trivial case? Sorry, this one a goes to ab, is this trivial case?
Oh, all are saying trivial case. Did you see the definition of trivial? What is the definition of trivial? That लेफ्ट हैंड साइड में जो होगा वो राइट हैंड साइड में भी होगा, और x क्या होगा, सुपर सेट ऑफ y. ऐसा बोला गया था ना ट्रिवियल के केस में, x इज सुपर सेट ऑफ y. ठीक है, इफ इट इज x गोज टू y, x क्या होना चाहिए, सुपर सेट होना चाहिए, और लेफ्ट हैंड साइड में जो होगा वो राइट हैंड साइड में भी क्या करना चाहिए, एग्जिस्ट करना चाहिए. तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में जो है वो राइट में है, बट x इज नॉट ए सुपर सेट. यहाँ पे ये क्या नहीं है, सुपर सेट नहीं है. इसका मतलब क्या हुआ, इट इज नॉट ए इवन ट्रिवियल, ये ट्रिवियल भी नहीं है. क्लियर? व्हाट अबाउट AB goes to B? This is non-trivial or not? This is also not a non-trivial because there is a common attribute. और अगर common attribute है लेफ्ट और राइट हैंड साइड में तो क्या होगा, non-trivial नहीं होगा. So this one is a not a non-trivial. What about trivial? Yes, this is what trivial. Trivial है ये, non-trivial नहीं होगा. What about this one? B goes to A. This one. This is a non-trivial functional dependency. This functional dependency is non-trivial because there is a no common attribute in the left hand side and right hand side. ठीक है, लेफ्ट और राइट से कोई कॉमन एट्रीब्यूट नहीं मिल रहा है. इसका मतलब क्या होगा, दिस इज व्हाट ए नॉन ट्रिवियल फंक्शनल डिपेंडेंसी. कॉरस्पॉन्डिंग दिस टेबल, these are two non-trivial functional dependency. One is this one, another one is this one. Got it? So this is the case of non-trivial. ठीक है, अब non-trivial में मुझे जरा ये बताना, if R is a relation with A, B, C and D, four attributes, then find the number of non-trivial functional dependencies possible. Yes, tell me what are the number of non-trivial functional dependencies possible if a relation having four attributes. Yes, try for this one. A to A is the trivial case. A to A का मतलब क्या होगा, लेफ्ट हैंड साइड में जो दे रखा है वो राइट में भी होना चाहिए. ऐसा किस में होता है, ट्रिवियल फंक्शनल डिपेंडेंसी में होता है ना. यस, नॉन ट्रिवियल में जैसे A गोज टू B है तो ये क्या होगा, नॉन ट्रिवियल. वाई? बिकॉज नॉन ट्रिवियल के लिए कंडीशन ये होती है कि x इंप्लाइज y अगर दे रखा है तो x इंटरसेक्शन y दैट शुड बी इक्वल टू 5. मतलब कॉमन एट्रीब्यूट नहीं होना चाहिए. कहाँ पे, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में कोई भी कॉमन एट्रीब्यूट नहीं होना चाहिए. तो यहाँ पे कॉमन एट्रीब्यूट है क्या, नहीं है. इसका मतलब ये क्या है, नॉन ट्रिवियल टाइप है. ठीक है, so this functional dependency is non-trivial. Now a functional dependency is given as A goes to AB. Now this is a non-trivial or not? No, because there is a common attribute in the left hand side and right hand side. So क्या कहेंगे, it is not a non-trivial. ठीक है, तो non-trivial का केस ये रहेगा. हाँ, ये ट्रिवियल केस भी नहीं रहेगा बिकॉज ट्रिवियल के लिए ये पार्ट क्या होना चाहिए, सुपर सेट होना चाहिए. ठीक है, और बाकी का मैंने जो वीडियो सेंड किया था उसमें सारा कुछ दे रखा है, ये मैंने सारा करा रखा है. या सो थिंक अबाउट दिस वन, दिस क्वेश्चन.
Komal ma'am, have you attended the class for the functional dependencies? There are three types of functional dependency, which is trivial, non-trivial and semi-non-trivial, or we can say semi-trivial. So अगर आपने नहीं किए हैं तो आपको वीडियोस देखने पड़ेंगे, वो यूट्यूब चैनल पे दे रखे हैं मैंने, वो चेक कर लेना. Okay, so let me tell you what will be the cases. So what can be the non-trivial case if one element in the left hand side, right? So if one element in the left hand side, we can say here it can be A goes to B, it can be A goes to C, A goes to D, right? And it is A goes to B, C, and A goes to D. What about it is B goes to C, or let me say B goes to A, B goes to C, B goes to D, and further it can be B goes to, it is C goes to A, C goes to B, and after that it is C goes to D, and then D goes to A, D goes to B, D goes to C, right? So these are non-trivial cases. Further it can be A goes to, and that is BC, A goes to BC, A goes to BD, A goes to CD, then B goes to AC, B goes to AD, and B goes to CD, then C goes to AB, C goes to AD, and C goes to BD, then D goes to, it is AB, D goes to AC, D goes to BC, and after that what can be the case? It is A goes to A goes to B, C, D. A goes to B, C, D, B goes to A, C, D, C goes to A, B, D, and D goes to A, B, C. And what can be the further cases? So this is a one element in the left hand side, then these combination will be there. And if two elements in the left hand side, let me say AB, then it is AB then CD, and AB then C, we can say AB then D, then AB, then let me say another combination AC, AC, then B and D, and if it is AD, then it is B and C, and if it is BC,
A, D and so on. Such type combination will be there because तीन का एग्जाम्पल मैंने लास्ट वीडियो में करा रखा है और तीन वाले में थोड़े से कम पॉसिबल केसेस बनेंगे, कितने 12 केसेस बनेंगे वो सारे आराम से अंडरस्टैंड कर सकते हैं। फोर वाले में ज्यादा बनेंगे, इट विल बी नियर बाई 50 कॉम्बिनेशंस। सो सारे के सारे बोर्ड पे नहीं लिख सकते, मैं जस्ट रफली आइडिया दे रहा हूँ। उसके बाद क्या होगा, अगर लेफ्ट हैंड साइड में थ्री एट्रीब्यूट्स होंगे, लेट मी से इट इज ए बी सी, देन इट विल बी डी, then it is a b c, sorry, it is a c and a d, so we can say b is missing, and if it is a b and a d, then c is missing and so on. You can check the combinations, right? And after that for the four, if it is a b c and a d all are in the left hand side, so we cannot take this combination, right? में कुछ बचेगा नहीं, ठीक है, तो ये कॉम्बिनेशन नहीं ले सकते, राइट? तो यहां तक कॉम्बिनेशन आपको पता चल गए। वीडियो ब्लैंक, या आई विल सेंड, यस एकता आई विल सेंड। What about other? Video is clear or not? Yes, video is clear or not? Clear. So I think Mukesh, this problem from your end. आपका नेट स्लो चल रहा है आई थिंक। ओके, सो आई थिंक ये कॉम्बिनेशंस आप लोगों को समझ आ गए होंगे। नाउ विल चेक व्हाट इज हैपनिंग, राइट? सो व्हाट इज हैपनिंग हियर, out of four attributes say, firstly what I am doing, I am choosing one of the attribute out of four attribute, I am choosing any one of these, so we can say 4c 1, right? So this is what 4c 1. After that what will happen, how many assume that I have chosen 1. After that how many attributes are remaining? So remaining attributes are, it is n minus 1. N minus 1 means here 4 minus 1. So 4 minus 1, and each one having two choice. This b having two choice, I can take b or I can left b. लेफ्ट हैंड साइड में जब a को लेंगे तो b को क्या किया जा सकता है, छोड़ा भी जा सकता है और उसको रखा भी जा सकता है, राइट? तो b को यहाँ पे रख लिया मैंने और b को यहाँ पे क्या कर दिया, लेफ्ट कर दिया, राइट? और here same thing will happen with c also, I can take c and I can left c, right? So each one having two choices. How many attributes? It is n minus 1. So n minus 1 attributes, n minus 1 means it is 4 minus 1 here. 4 minus 1 attribute, each one having two choices. So it is 2 power 4 minus 1 case. And after that I will have to subtract 1. Why? Subtract 1 इसलिए करना पड़ेगा कि ये कह रहा है कि a लेफ्ट साइड में ले लिया और राइट साइड में कुछ भी नहीं लेंगे, ऐसा केस पॉसिबल नहीं है कि इन सबको ही छोड़ दे, b c और d को छोड़ दे, ऐसा नहीं होगा। So we'll have to subtract 1 from this one. Okay, so this is what first case. What about second one? In the second case, out of 4 attribute I will choose 2 attributes. Out of 4 attribute I will select 2 attribute. After that what will happen, अगर 4 में से 2 को चूज कर दिया तो रिमेनिंग कितने बच गए, 2 को चूज कर लिया, मान लीजिए इन 2 को चूज किया तो रिमेनिंग 2 बच गए। इसका मतलब क्या हो गया, 4 minus 2 किया है मैंने, सो 4 minus 2 and each one having two choices again, and एक क्या करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। सब्ट्रैक्ट क्यों करना पड़ेगा, ए बी को अगर लेफ्ट साइड में ले लिया और इसने बोला कि राइट में कुछ भी नहीं लेंगे, ये केस पॉसिबल नहीं है, right? This case is not possible. So this is the second case. What about third? Out of 4 attribute I will choose 3 attributes in the left hand side. So 4 में से 3 attribute को क्या चूज करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड में चूज करेंगे।
So 4c 3, and after that it is 4 minus 3, 4 minus 3 remaining attributes हो गए, है ना, and each one having two choices, और एक क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा. एंड फाइनली लास्ट केस इज व्हाट, इट इज 4c4. चार में से चार को चूज कर लिया लेफ्ट हैंड साइड में, मान लीजिए ए बी सी डी सबको क्या कर लिया लेफ्ट में, तो राइट में कुछ बचेगा क्या, नहीं, तो ये केस पॉसिबल नहीं है. तो यहाँ पे भी क्या होगा, जीरो आ जाएगा इसका रिजल्ट. कैसे, इट इज 2 पावर 4 minus 4, 4 minus 4 and minus 1. Okay, so if further we solve this one, what we will get, if we further solve this one, 4c1, what is the meaning of 4c1? 4c1 means 4 factorial divided by 4 minus 1, 3 factorial, multiply by 1 factorial. So this is the formula for NCR. It is NCR, then n factorial divided by n minus r factorial multiply by r factorial. This is the formula for NCR, right? So what will be the result of this one? It is a 4 multiply by 3 factorial and divide by 3 factorial, और 1 factorial का मतलब क्या होता है, that is 1. So finally what I can say, it is a cancel out and it is 4. So we can say result for this one is what, 4. What about this one, इसका result क्या होगा, it is 2 power 4 minus 1 means 3, 2 power 3, 2 power 3 means 8, 8 minus 1 7. So इसका result क्या होगा, 7. Overall result क्या आ जाएगा, overall multiply है ना इसके बीच में, so 4 7 जा, it is 28. Got it? Now we'll check for 4c2. What will be the result of 4c2? Okay, am I audible to all? Yes, am I audible? Okay, Mukesh, I think this is problem from your end. My net connection is working fine and everyone is audible, I think, and video also clear. So your net is not working properly. So what will be the case of this one, 4c2? 4c2 means 4 factorial divided by 4 minus 2 factorial means 2 factorial and 2 factorial, 2 factorial. So we can say 4 into 3 multiply by 2 factorial divided by 2 into 1, or let me say it is 2 factorial into 2 into 1. So 2 factorial cancel out this one and 2 से इसको cancel कर देंगे and it is what, 6. So result for this one is what, I think it is 6, yes. So this one is 6. What about this one, 2 power 4 minus 2 means it is 2 power 2. 2 power 2 means it is 4. 4 minus 1 is 3. So result for this one is 3. And final result क्या हो जाएगा, 6 multiply by 3. So this is what, 18. Got it? Now let us find out for this one, 4c3. What is the result for 4c3? For C3. For C3 means it is a 4 factorial, or 4 minus 3 is 1 factorial and multiply by 3 factorial. So we can say it is 4 into 3 factorial divided by 3 factorial and cancel out this one. So finally it is 4. Okay. So this one is what, 4. So result for this one is 4. What is the result for this one? It is 4 minus 3 means 1. 2 power 1 means 2 and minus 1, 1. So result for this one is 1. Finally what is the result for overall? It is 4 multiply by 1 which is equal to 4. So this is the final result for this one. What about this one, 4c4? 4c4 का मतलब क्या हो गया, 4 factorial divided by 4 minus 4, 0 factorial, add multiply by 4 factorial, 4 factorial cancel out and this is what, 1. तो ये क्या आ जाएगा, 1 आ जाएगा इसका केस. This is what, 1 and this one is what, 2 power, this is what, 2 power 4 minus 4,
4 माइनस 4 का मतलब क्या हो गया 0, सो 2 पावर 0 वी कैन से 2 पावर 0 का मतलब इट इज 1, 1 माइनस 1 क्या हो जाएगा 0, सो दिस पोर्शन बिकम 0, 0 का मतलब ओवरऑल दिस पोर्शन बिकम 0. So finally what is the total number of functional dependencies which are non-trivial? Total number of functional dependencies which are non-trivial, it is 28 plus 18, 28 plus 18 plus 4. So if you calculate this one, it is a 28 plus a 22 which is equal to 50, I think. So total number of functional dependencies which are non-trivial are 50. So you got it or not? Yes, clear or not? Yes, टाइप कर लो, आलस बुरी बला है. Got it. What about others? Okay, I think you all got this point. And now what is the next question? Next question is what in the next question, yes, yeah, I will journalize the formula now. What will be the journal formula in this case? So if it is a relation R with A1, A2, A3 up to so on An, these n attributes are given, then find the number of non-trivial functional dependencies possible. तो उस केस में नॉन ट्रिवियल फंक्शनल डिपेंडेंसीज कितनी होंगी वो फाइंड आउट करना है अपने को. ठीक है, तो इसके लिए क्या करना होगा, अभी अपने पास कितने एट्रीब्यूट्स हैं, देयर आर n एट्रीब्यूट्स, तो n में से कोई क्या करना पड़ेगा, लेफ्ट हैंड साइड में एक चूज करना पड़ेगा, लाइक दिस वन. लेफ्ट हैंड साइड में मेरे को एक एट्रीब्यूट चूज करना है, तो क्या करूंगा, n में से कोई भी चूज कर सकता हूं, तो क्या कहेंगे, इट इज nc1, इट इज nc1, आई विल चूज वन आउट ऑफ n एट्रीब्यूट. आफ्टर दैट रिमेनिंग एट्रीब्यूट कितने बच जाएंगे, एक चूज किया तो n माइनस वन, सो रिमेनिंग एट्रीब्यूट्स आर n माइनस वन. n माइनस वन इज नथिंग बट n माइनस वन, एंड हर एक के पास क्या क्या है, दो दो चॉइस है, सो इट इज इट्स अ बेस इज व्हाट 2, so we can say it is 2 power n minus 1. Fine. After that I will subtract 1 from this one. So ये 1 क्यों किया था, ये आपको यहां समझ आ गया होगा कि 1 क्यों किया था, right? So it is 1. After that what is the next case, nc2. n में से मेरे को लेफ्ट हैंड साइड में क्या करना है, दो एट्रीब्यूट को चूज करना है, लाइक दिस वन. ठीक है, सो nc2 which is equal to 2 power n minus 2, n minus 2, so it is 2 power n minus 2 minus 1, right? This is the next case. Now I will choose three attribute in the left hand side like this, so it is a nc3 multiply by it is 2 power n minus 3 and minus 1 and so on, right? Finally what will happen, out of n attributes I will choose n minus 1, nc n minus 1, which is equal to 2 power n minus 1 minus 1, एंड फाइनल केस क्या होगा, इट इज वो जीरो ही हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और उसको क्या बोलेंगे, दैट केस इज NCN, लिख ही देता हूं, वैसे जीरो हो जाएगा वो केस, NCN into 2 power n minus n minus 1, right? This is what formula. This is the formula to find out the number of non-trivial functional dependencies
number of non-trivial functional dependencies possible, right? So इसके बिहाफ पे एक क्वेश्चन देता हूं, वो सॉल्व करके दिखाना. So here in this one it is A3, A4 and A5. These are 5 attributes given. Then find the number of non-trivial functional dependencies possible. Yes, try for this question. So this is what a simple question. You just put this one in formula, right? And you will get the answer. You just put in this formula and you will get the answer. So what is given? These are the 5 attributes given. So Komal, it is 180, Urmila also 180. I think this is what a right answer. So it is 5C1 multiply by 2 power 5 minus 1 means 4 minus 1 plus it is 5C2 and multiply by 2 power 5 minus 2 means 3 minus 1 plus 5C3 multiply by 2 power 5 minus 3 means it is 2 minus 1 plus 5C4 multiply by 2 power 5 minus 4 is 1 minus 1 and last case you can left that one and you calculate this one. I think you will get 180, right?
So it is clear or not? Yes, got it or not? Okay, so let me continue with a next functional dependency, that is a semi-trivial functional dependency. So semi-trivial, that is not important for exam point of view. Mostly they ask about non-trivial functional dependencies, right? But we'll understand what is a semi-trivial functional dependency. No, actually they will not ask about the trivial cases. Major issue is non-trivial. Yeah, बिकॉज ट्रिवियल के केस में सेल्फ डिपेंडेंसीज होती हैं और वो हमेशा सेटिस्फाई करेगी, सो उससे रिलेटेड नहीं बनेगा. सो व्हाट इज नेक्स्ट? इट इज ए सेमी ट्रिवियल. Semi trivial or semi non trivial functional dependencies, right? Semi trivial or semi non trivial functional dependencies, we can say, if it is given as SID goes to SID as name, this is what a functional dependency is give, this is what a functional dependency giver, right? In this case, what I can write down this one, this is what a SID goes to SID, and this one we can say SID goes to S name, right? So this is what a, this is the trivial case and this is what a non-trivial case. So we can say this semi-trivial is what a combination of both trivial and non-trivial. ठीक है, तो ये क्या रहेगा? It is the combination of trivial and non-trivial functional dependencies. So this one is clear or not? Yes, clear or not? कोमल को क्लियर हुआ है. व्हाट अबाउट अदर्स? Okay, now let's move to the next concept, that is a Armstrong properties. Next is Armstrong properties. ठीक है, so for Armstrong can I say a person whose arms was strong, और ऐसा पर्सन जिसकी भुजाएं स्ट्रॉन्ग थी. हाँ, ऐसा बोलेंगे क्या? हाँ, सो आर्मस्ट्रॉन्ग ने क्या बोल दिया है, ये वाली कुछ प्रॉपर्टीज दी हैं.
One is a reflexive properties. Reflexive. Reflexive property. So what is a reflexive property? Let us see. If it is a if a x is superset of y, then x goes to y is the reflexive functional dependency. Right? X goes to y is what? A reflexive functional dependency. How it is reflexive? So if it is a goes to a, this is what a reflexive, राइट वो अपने आप को ही क्या करेगा, डिराइव करेगा. मतलब ट्रिवियल केसेस क्या होते हैं, दैट आर रिफ्लेक्सिव टाइप. ठीक है. सो अनदर केस वी कैन से ए बी गोज टू ए, दिस इज ऑल्सो रिफ्लेक्सिव, राइट. एंड ए बी गोज टू बी, दिस इज ऑल्सो रिफ्लेक्सिव. सो वी कैन से ऑल ट्रिवियल केसेस दैट आर रिफ्लेक्सिव. ठीक है. तो ट्रिवियल केस क्या होते हैं, दैट आर रिफ्लेक्सिव. सो आई थिंक रिफ्लेक्सिव समझ आ गया होगा. नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज ट्रांजिटिव. नेक्स्ट इज ट्रांजिटिव. लेट मी रब दिस वन. सो दिस वन इज व्हाट, ट्रांजिटिव. फॉर ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी वी कैन से so transitive means if it is x goes to y and y goes to z, these are two functional dependency. So what we can conclude, then we can say x goes to z also, x goes to z also. If it is x goes to y and y is deriving z, we can say x also deriving z indirectly. ठीक है. तो इनडायरेक्टली x भी क्या कर रहा है, z को डिराइव कर रहा है. दिस इज व्हाट ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी. ओके, दिस इज व्हाट ए ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी. सो टेल मी, you got these two properties or not? Okay, got it. Then let us see the next property. Next property is what? It is augmentation. Augmentation. ऑगमेंट का मतलब क्या होता है, ऑगमेंट मीन से कुछ और ऐड करना, कुछ और अपेंड कर देना. सो दैट इज व्हाट ऑगमेंटेशन. So in the augmentation property, what will happen if it is x goes to y, if it is x goes to y, then left hand side and right hand side we can append more attribute, like it is x goes to z and y goes to z. So we can say this is what augmentation. ठीक है. This is what augmentation property. Okay. If it is a goes to b, then we can say ac goes to cb, or bc we can say, right. ac goes to bc. This is what augmentation. Next property is what, it is a union rule or merging. Next property is union rule, or we can say this one merging. So what is this union rule? If it is a x goes to y and x goes to z, then we can merge these two functional dependencies as single one. So merge करने के बाद क्या आ जाएगा, it is x goes to y z. This is what a merging, right. This is what a case of merging. Next is splitting of functional dependency. Next is splitting.
splitting में क्या होगा, let me take this example. If it is x goes to y z, this one is given, so we can split this one like a x goes to y and it is x goes to y and x goes to z, so we can split like this one. Okay, so we can split x goes to yz like x goes to y and x goes to z. Yes, till this part you are comfortable or not? Okay, all are comfortable, then fine. So let us see the next case. Next case is what? Pseudo transitivity. Next is what? Pseudo transitivity. Pseudo transitivity. So in case of pseudo transitivity, what will happen? Let us see. If it is a xy goes to z, xy goes to z and yz goes to w, yz goes to w, then we can say xy goes to w, then we can say xy goes to w. So here also we are following the transitive property. How it is happening? It is pseudo transitivity or partial transitivity we can say. So if it is xy goes to z, so xy किसको derive कर सकता है? z को derive कर सकता है, और y और z किसको derive कर सकते हैं? w को derive कर सकते हैं. So जब xy से मिलके क्या बन सकता है? z बन सकता है, और y और z से मिलके क्या बन सकता है? w बन सकता है. तो क्या ऐसा बोल सकते हैं कि xy goes to w also, because xy से क्या डिराइव कर लिया? z को कर लिया, और yz से क्या कर लिया? w को डिराइव कर लिया. तो xy भी तो क्या करेगा? इनडायरेक्टली w को डिराइव करेगा. क्लियर? Got it or not? This pseudo transitivity you got or not? Okay, Komal, I will repeat that reflexive. So firstly tell me about this one. You got this one or not? Pseudo transitivity. और थोड़ा और बेटर समझना है तो ऐसे मान सकते हैं कि xy क्या कर रहा है? xy can derive, xy is deriving z, xy is deriving z. तो यहाँ पे एक्चुअल में क्या हो रखा है? y को ऑगमेंट कर रखा है ना. तो यहाँ पे y को ऑगमेंट किया जाए तो ये क्या हो जाएगा? yz नहीं बन जाएगा क्या? राइट. सो एक्स वाई क्या डिराइव कर रहा है? वाई जेड को डिराइव कर रहा है. ऐसा भी तो बोल सकते हैं. डोंट वरी, डजंट इफेक्ट एनीथिंग. ठीक है, एक्स वाई गोज टू वाई जेड. किसके थ्रू? ऑगमेंटेशन के थ्रू ऐसा लिखा जा सकता है. और वाई जेड फर्दर क्या कर रहा है? वाई जेड किसको डिराइव कर रहा है? डब्ल्यू को डिराइव कर रहा है. तो कैन आई से दिस एक्स वाई डिराइव डब्ल्यू? Yes, definitely this is what the transitivity. xy derive w. So finally मैंने क्या बोला था? That xy goes derive w. So finally I think pseudo transitivity is clear. Let me repeat reflexive. Reflexive का केस क्या होता है? All trivial cases. ट्रिवियल केस जो भी बनेंगे दैट इज रिफ्लेक्सिव. ट्रिवियल में क्या होता है? इफ इट इज x गोज टू y, तो x क्या होना चाहिए? x शुड बी द सुपरसेट ऑफ y. तो कैसे कैसे केसेस बन जाएंगे? इफ इट इज a गोज टू a,
ये क्या है, ट्रिवियल है, ए बी गोज टू ए, दिस इज ऑल्सो ट्रिवियल केस। तो इसका मतलब क्या होना चाहिए कि लेफ्ट हैंड और राइट हैंड साइड में क्या होना चाहिए, लेफ्ट साइड तो क्या होनी चाहिए, सुपरसेट होनी चाहिए, और उसमें क्या होना चाहिए, कॉमन एट्रीब्यूट होना चाहिए, देयर शुड बी द कॉमन एट्रीब्यूट आल्सो। ठीक है, तो ऑल ट्रिवियल केसेस आर रिफ्लेक्सिव टाइप। तो आपको वो वाला लेक्चर देख लेना, ट्रिवियल केस क्या होते हैं, तो आपको बेटर समझ आ जाएगा। ओके, so till this part it is clear or not? Okay, it is clear. Let's see the next thing. If it is a goes to b, then can I say b goes to a also? अगर कोई फंक्शनल डिपेंडेंसी ये बोल रहा है, किसी फंक्शनल डिपेंडेंसी में ये दे रखा है कि इट इज a goes to b, then can I say this is b goes to a also? Yes, tell me. If it is a goes to b is given, then can I say goes to a also possible? Yes, it may possible or may not. May or may not. Right? So what is this case? If it is a goes to b, then b goes to a. This is what commutative case. So we can say functional dependencies are not a कम्यूटेटिव। अगर ये हमेशा सेटिस्फाई करे फिर तो क्या कहेंगे, फंक्शनल डिपेंडेंसीज आर कम्यूटेटिव। बट ये क्या बोल रहा है, मे और मे नॉट, मींस फंक्शनल डिपेंडेंसीज आर नॉट कम्यूटेटिव। फंक्शनल डिपेंडेंसीज आर नॉट कम्यूटेटिव। okay, so next point is what, so functional dependency is given as ab goes to c, assume. So can I split this functional dependency as a goes to sorry, it is a goes to a and b goes to a. Can I split like, or let me say a नहीं लेना है, यहाँ पे c ले लेते हैं, it is c, yeah. If it is ab goes to c, so a goes to c and b goes to c. Yes, this one. Can I split like this one? No, so we cannot split like this one. This is but a wrong way. ठीक है, दिस इज बट ए रॉन्ग वे, वी कैन नॉट स्प्लिट लाइक दिस वन। लेफ्ट हैंड साइड में अगर मोर देन वन एट्रीब्यूट दे रखा है तो ऐसे स्प्लिट नहीं कर सकते। हाँ, राइट हैंड साइड में दे रखा है फिर स्प्लिट कर सकते हैं, जैसे कि ऐसे दे रखा है, if it is a goes to bc, now we can split like a goes to b and a goes to c. This is what a right one, but we cannot split like this one. So clear or not? Yes, it is clear or not?
Okay, it is clear. So next thing is attribute closure. Next is attribute closure. Attribute closure. Let me say X is a attribute and its closure is denoted by this plus sign, or what is the meaning of X closure? X closure means set of all attribute determined by X. Set of all attribute which are determined by X. This is what a X closure. Let's understand by example, because by the definition I think it is not clear. Let me take an example, after that you will get definitely. So what is the example? Let me take a relation with A, B, C and D for attributes. A relation A, B, C and D with functional dependencies. Functional dependencies are A goes to B, B goes to C, A goes to B, B goes to A goes to B, B goes to C and AC goes to D, assume. This is what a functional dependency set given. Now let me find out the closure of A. What will be the closure of A? So one thing, A will derive itself. ठीक है, तो A क्या करेगा? It will derive itself. तो A का मतलब A तो इसमें डेफिनेटली आएगा क्योंकि ट्रिवियल केस हो गया. What about next? A can derive B also, so I will write down B. And B can derive C, so I will write down C also. And A and C can derive D. This A and this C, they can derive D. So finally, what they can derive? A closure can derive A, B, C and D. All these attributes it can derive. This is what the closure of A. Let me find out the closure of B. What will be the closure of B? B itself. After that B can derive C, so I will say C also. And further there is no combination. इसका कोई combination जो कुछ derive करे ऐसा है नहीं, है ना? So finally what I can say, this is what closure for B. Let me find out the closure for C. What is the closure for C? C का closure क्या होगा? That C itself, one thing C itself, and what about other thing? C cannot derive anything else. So finally this is what the closure of C. C is the closure of C itself, trivial case. What about D closure? D can derive itself and D can derive further anything? No, it is not deriving. So finally this is what the closure of D. Further we can check the closure for the combination also. Let me say it is AB closure. Then what will be the closure of AB? AB closure means it will derive itself, so it is A, B. And further A can derive B and B can derive C. So I can say B can derive C. And A and C they can derive D. A and C they can derive D also. So this is what the closure for AB. Now tell me the closure of BC. What will be the closure of BC? You tell me. What will be the closure of BC? So till this part everything is comfortable. Okay, BC बता रहे हैं. Let me check out. So BC closure means itself. BC इसको तो करेगा ही derive. Another thing, this B can derive C and further can I derive anything? No, we cannot derive anything further. So this is what the closure of BC.
What will be the closure of AD? AD closure. AD closure. Yes, you try. What will be the closure of AD? ABCD. Okay. So closure of AD is ABCD. Let me say A can derive this AD itself. AD can derive this one, and A can derive B. So I can say B, and B can derive C. I can say C also. And finally all attributes are there. Further आप इसको order में भी लिख सकते हैं. Doesn't matter. It is A, B, C and D. This is what the closure of AD. And so on, you can find out the closure, or also you can find out the closure for the combination like ABC closure. What will be the ABC closure? ABC itself, AB and C itself. Another thing, A and C can derive D also, so it is ABCD. So this is what the closure, right? So we can say this is what the attribute closure. So now tell me, this concept is clear or not? यस अभी डीबीएमएस अच्छा लग रहा है या बोर हो रहे हैं? आर यू गेटिंग समथिंग न्यू? ओके, so let me write down a question and you try to solve that question. Yes, the question is related to the closure. So these are the functional dependencies given in this question. These are the functional dependencies given. One is AB goes to CD, AF goes to D, AB goes to CD, AF goes to AF goes to, let me tell you, it is a D, and DE goes to F, D goes to F, it is a D and E, DE goes to F, and C goes to G and F goes to E, C goes to G, F goes to E, F goes to E and G goes to A, G goes to A, and options are given. CF closure is given as, it is CF closure. CF closure is given as, it is A, C, D, E, F, G. This one. Option B, BG closure. BG closure is given as A, B, C, D, G. A, B, C, D, G. And option C, it is AF closure, and it is given as A, C, D, E, F, G. E, F, G. And D, it is given as A, B closure,
which is equal to A, C, D, F, G, this one. And what it is saying, which of the following option is false. ठीक है, तो इसमें से कौन सा false रहेगा वो बताना है. Which of the following is false? Which of following is false? Which of following is false? And this is GATE question 2006. GATE 2006. And what is the story about GATE 2006? GATE 2003 and GATE 2006. These are one of the toughest exam in case of GATE 2003 and 2006. ये दोनों ही क्या थे, टफेस्ट एग्जाम रहे हैं गेट में. Okay, B is true. Yes, I am asking about the false one. Which one is false? B option, it is BG, BG closure. B for Bombay. Yeah, other three are false. I think one is false, other three should be true. Let me solve this question and you can match. So, or should I wait? Should I solve or wait for 1 minute? Okay, I will wait for 1 minute. Okay, according to Sandeep, C is false.
Ritu ma'am is saying D is false. B, C and D false. D is false. Only B is true. Okay, let us solve this problem. I think almost के solutions मिल चुके हैं मुझे. Firstly, try for this one. CF closure. What should be the CF closure? CF closure. So CF itself. So with the help of C, you can derive G. Yes. And with the help of F, you can derive E. And with the help of G, you can derive A. Okay. And with the help of A and F, you can derive D. A and F, you can derive D. So let me write down D also. And with the help of D and E, you can derive F. F already I have. And F derive E already I have. This one I have. And AB goes to CD. B we don't have. So finally this is what?